Just then in Aconia. ស្វាគមន៍មកកាន់ live របស់ស្តេងហួរតែឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងទៅនៅតាកែវនៅផ្ទះសោះ Hello Hello Just day អូឈ្មោះលោតលឿនណាខ្ញុំអានអត់ទាន់ពិសេសអូឃើញទាន់ពិសេសទូហើយសកុនណូលែTwenty, hi, slaw, coco, today, James, what, hi, beside Athena, the world, on a bong, bong, tell that bong, mouth, been playing, but I'll stop, bong, thumb, but I'll stop, my mom, moon.អ្នកនរគ្នាបាច់សួរមុខខ្ញុំកើតអីគាត់សួរថាមុខខ្ញុំកើតមុនទៅបានអីបែចាំសួរមុខខ្ញុំកើតអីហើយតោះមកមុខមុនមែនឃើញមុខមុនហើយសួរមុខកើតអីអឺទៅបងទៅតកៅទៅអីអឺខ្ញុំមកលេងស្រុកខ្ញុំទៅទៅអីបើម៉ាក់ខ្ញុំនៅនឹងប៉ាខ្ញុំនៅនឹងមេងលៀងសិលាវទៅឡើង Jessica មកចេញមុនដូចថាមកខ្ញុំចេញមុនក៏ខ្ញុំអត់ដឹងថាតែបងខ្ញុំចេញមុនដែរដូចថាខ្ញុំញ៉ាំអត់តមទៅសុកទៅអីខ្ញុំមកសុកមកលេងម៉ែស្រុកនៅម្ដុំណាខ្ញុំនៅធាមកក់សុកយើងធាមកក់ដល់ម៉ែយ៉ាស្រុកធាមកក់គុំកែកាន់ណាពួកអីខ្ញុំកាត់នៅម្ពិញនេះសុកប៉ាខ្ញុំដូចចឹងទៅខ្ញុំអត់ដឹងថាសុកអីច្បាស់លាស់អីមិនអីមិន Call my name please សុករ៉ូម៉ានេរ៉ូម៉ានេរ៉ូម៉ាណូអូឆាដូអឺណូតូ It's mean តង់មើលហៅ name គេខុសហើយអូខេតង់ណាដឹងបើយើងដក clear អ្នកសួរចេះតែមានហ្មងនឹងឯងអ្នកសួរចេះមានសួរសុកទុកខ្ញុំថាសុកសบายអីចឹងអីណាធ្វើអីធ្វើអីណាអត់ទេគឺបញ្ហាហ្នឹងសួរតែមុខខ្ញុំហ្នឹងហ្មងខ្ញុំអត់យល់ទេខ្ញុំនៅស្រុកតកែវបងយ៉ាសុកសบายបងមុខខ្ញុំឡើងមុនអឺងៃមុន full day with family ឡើង sweet ហ្មងនឹងឯងពិសេសគឺសบายពួកគាត់មកអញ្ចឹងទៅនាំគាត់ទៅញ៉ាំអីអត់ទៅបានមានពេលច្រើនទេប៉ុន្តែញ៉ាំអីអីទៅនិយាយគ្នាអីហ្នឹងគឺពេកក្រៃឯងបញ្ញាណឹកណឹកយើងតាយ៉ាងរាមកលេងខ្ញុំមកមកលេងមកតកម្មហ្នឹងខ្ញុំនឹងនៅផ្ទះ San Edward ឥឡូវឃើញ Funny Clip សោះឃើញតែ Clip Sponsor ច្រើនមែនខ្ញុំfunny clip ខ្ញុំសរសេរទុកហើយហើយខ្ញុំនៅតែថ្ងៃធ្វើ clip ហ្នឹងឯងដោយសារតែគេហៅ clip promote ស្អីខ្ញុំធ្វើ promote ទៅតែជួបប៉ែទៅចង់ឲ្យបងឯងតាហ្នឹងឯងខ្ញុំទៅប៉ែទៅអីហើយតើបងសុខសប្បាយទេអូនសុខសប្បាយហ្មងកាមកវិញស្អែកខ្ញុំទៅវិញខ្ញុំមកតែមួយថ្ងៃហ្នឹងTLR this day one color hair ឡើងកប់ yes ដាច់អស់ហើយតិចទៀតហ្នឹងឡើង Jessica ឡើងបានហួឡើងតាណាអីគេយកវិញយ៉ាងណា bro មកឯងថាមិនបងទៅវិញយ៉ាងណាខ្ញុំទៅស្អែកបងBlack Moon, Black Pink. Do-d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 o
អឺពេលណាមានវីដេអូយូវីដេអូពេលឆាប់ឆាប់នេះនឹងមានវីដេអូថ្មីទៀតខ្ញុំសរសេរនិយាយទៅវីដេអូកំ plain ខ្ញុំសរសេររៀបចំ story អីຕົកអស់ហើយដល់ពេលចឹងទៅនៅតែថតទេឮថាលើមានមានហើយអឺថាខាលាក់កកហួរសេសេកហួរហ្នឹងក៏សេខុសដែរ H O U R not H U នេះហើយចឹងរហៅឈ្មោះគេដាច់សាច់ទៀតសក់បង grey មែនហ្នឹងហ្នឹងហើយសក់ខ្ញុំឥឡូវប្រផេះចំហ្មងចាស់ហ្មងI'm waiting for your house rent series. Oh, just thought to chop ไว้ nơi ta plong yo. Đà ra đà bay ở đai chụp nhà sọc chứ tê. Ra. Nhom mau nhom nhom giúp mình nhom đếc mong 3 hay nhom ngợp mong 7. Đà pê nhom thời chim tô mau 2 mong tiết mà đó ni cứ nhom stẹ mong. Quan cái đó nhom đếc ban mạn mong.Use lemon juice on your face at night after washing your face. It helps you with your pimple. Just make sure to not use it at daytime. Okay. Thank you. Love your video, by the way. Moni Pra, thank you so much for the advice. Nhum đăng tha... Ai thì nhum live á. Mình tha Beagle live, mình tha Facebook live nâng cả đời.គឺថាតែពេល live ដឹងតែអត់ចប់ទៅបញ្ហារឿងមុនហ្នឹងហ្មង sleep more bro តែមុនដេកហ្នឹងទៀមបើកឲ្យទស្សនិកជនបើកឲ្យទស្សនិកជនមើលហើយ live video សិនមើលហើយចាំបាយឲ្យដេកហ្មងលីកំភាក់ Hello អត់សូវដើរមួយបែងសោះឃើញកើតអីអឺដល់តែនៃអ៊ីនធឺណិតអត់សូវល្អមើលអត់សូវបានអឺខ្ញុំប្រើ Wi-Fi ខ្ញុំអត់អីដែរហ្នឹងបើសិនជាអត់សូវដើរអត់សូវលឿនគឺអា live ហ្នឹងដាច់អីសាច់ខ្ញុំមួយបែងគឺអត់មានអីទេគ្រាន់តែខ្ញុំមួយបែងធម្មតាហើយខ្ញុំជាមួយបែងក៏មិនជាស្និទ្ធអីដែរត្រូវដើរត្រូវជួបគ្នាត្រូវធ្វើការទៅជួបគ្នានិយាយគ្នាធម្មតាអត់មានអីទេប៉ុន្តែក៏អត់ស្និទ្ធមួយគ្នាតាំងពីដើមអញ្ចឹងទៅខ្ញុំមានអ្នកដែលច្រឡំមានខ្ញុំមានមិត្តភក្តិខ្ញុំដែលថាយល់គ្នាច្រើនជាងហ្នឹងមិនមែនថាខ្ញុំអត់យល់គ្នាមួយបែងទេប៉ុន្តែមនុស្សវាអត់ស្និទ្ធមួយគ្នាប៉ុន្តែអត់មានអីមួយគ្នាទេអត់មានបញ្ហាអី Send a word okay Cherry, I saw your Kylie's product. Yes, Akun. Drink more water. I know, I'm drinking German. Mục nhóm lăng môn, bà ta. Nhóm lăng cả lâu.Jenny Pahit Sako Pahit Sako What's up boo? Hey Khơi nơ khéo lăng xa Vậy xinh Thank you Minh mà mô hay luôn Use coconut oil Does it work? Because my face is like oil So when I use oil stuff Does it like gain more oils on my face And I be like Have more pimpleបងហួងភ្នែកបងឯងដូច panda ដូចឯងតិចទៀតដូចលើឯងបាន free eye shadow លាបលើឯងរ៉ាមីតូតូអឺបងនៅស្រុកចានីអូខេលាបក្លីមីទៅអូក្លីមីចង់ឃើញតែងស្អីស្អាត No ខ្ញុំអត់តែងទេ Nope you put a good oil on your skin Okay I'm gonna try that out សូកៅ សូកៅរ៉ាត់សូកៅស
tụ nhưng mà đâu nhưng hai chúng mua kho thử cùng một can đó bên tay hey hello tịch xe tịch ở hai ở xa lề cứ tịch mong bê hai nè Rima Rima Toto à ô oh. Mai Rima thử anh Rima hả nhóm miễn ấy bia bia bông mơ nhóm lai ca tranh việt ôi tiên nhóm sau nâng ai nhóm nhóm miên nhóm nhóm dậy phép bay đòn á ná tha nhóm miên việt ôi thưa mai nhóm hiệp trăm tại hưởng ai hai ở hai nhóm nơi ta thọt đi đại xa tại đại xa tại một cát ấy prap hết một nhóm lang môn ok dương công dậy bị một tiên dậy bị sai hưởng nhóm đại xa tại đại xa ní nhóm trăng đôi tha nhóm trăng thọt ở chấp ba có đôi chỉ thọt tới sai hưởng ở việc play chiến lược một môn lên chỉ quality từ sạp chẳng hạn á đời chẳng tâm nhóm trong sạch xe sai hưởng ở thẩm thở hay bản nhóm phở bóng hô profit open it tơ nhóm trăm mơ cùng play lên challenge với bóng Skyler ấy phong yes ad play gì tông ad reply nhóm mê ô tông xui nhóm mê game môn năng xây bơ nhóm sông sạch bài thò mặt đà bên cổ bóng hay bản lăng môn nè hiên son hong hay bản dô mong thế ớt đơn cái bình của một bình ấy bằng cái lăng môn miền chia ba nữ chia ba lấy nhóm phụng nữ process của phụng chia ba mỗi màn nghe màn tất môn nó hao một môn ta sọc chà bong sấy nhóm nó sọc của ấy nhà nắng xanh bạc khai mai nhà nắng xanh bạc khai rồi yes nhà nắng xanh bạc khai họ đen hai bông hoa men bên tê hiền mỏng James Watt ắt toàn nhâm tê hoa A toàn nhầm ấy không? Let's stop talking about your face. Let's talk about them lips. Yes, let's talk about this lips. That is all natural. Tại lùi chạm mầm chôl, bìm chôl lấy đáy khơi những stick chương môn rồi. À đơn này nàng áo này nhỏ miên thơ mua thơ ấy nàng áo. Cũng chưa nhóm á, à đề. Bài, oh bài. Mã có thơm hộp cho anh lấy. Nhóm bàn nhầm lấy. Nơi tạc cao sọc nhóm mà ô bà phít dân nơi sọc mùi khí nế chăng à nhóm nơi thèm cọng hai bro score nhóm ơn bút thị ca nón sổ vắn chăn đà rá vị chay ok về anh bây nhóm lệch ai Kylie's lips tạc cao sọc nơi à tình nhóm đài máu bọn người nâng mạng có thơ chờn một con hay có thơ sân mà hôn đàn đi nha nhóm nơi bà ti bà ti ngay nhóm nơi thèm cọt đi nâng thua ấy nâng đi lưng hẳn Facebook Live James Wan một cầu chuyến ra văn đọc bê dôn hẳn chân á mơ mua hay mơ hụt mơ profile picture cái nâng lần chưa lần quên mà Chút đó hoi, my idol. Ho, Sodana, call my name. Phong phong chương. Tờ lên mến bọn. Bạn, nhâm mà lên. Tờ mến á, James Wan màu. Ốt miên 700 tờ mến tờ bọn anh màu cứ màu. Trăm cọ xâm bộ mẹ đà ra. Vậy tớ sọc thèm cọ hai nơi tập bèn đà. Phụi bớt trăm chỉ sọc thèm cọ ai trăm món á. Nên nô mẹ nơi ní hề. Đợi chẳng tớ nơi ní tập bèn đà. Sọc này nhóm nơi lớn á. Cứ bon khách chém, bon khách
bong khách chém nâng ngày sọc có thời gian sọc bong khách chém này tell number home mong bởi bọn anh bong trên sao bọn anh chẳng máu vu mà tất cả mà vu mà sọc nhầm nơi vu mà đang cầm nạt để nhầm thơ video hôn quên nhầm bọn anh nhầm bọn anh nhầm tỏ sai bọn nhầm tỏ bình lăng đỏ đỏ tên là Jasper mơ mộc hong that voice cái đó ô video gì bị phỏ xa nâng video nâng á bọn thư vợ ấy bằng mọt spam mẹ mọt nhóm can mọt spam chẳng nơi chất sọc nhóm đá nhóm nơi tập bèn khô ok lực ở chôm nâng mau sọc máu hay nhóm mau sọc đá máu hay dừng nạch kia nhằm sụp phụ ấy nâng ní anh miên ấy kèo bị sụp nâng ní sụp mọt đốt bọc là hóng bông tia con và em xiêm và em lại chớ tất cả lọc à ít mà tê thu mạch chá ní nhọ miên nhằm mà tê ấy đây nhóm mà chơi hà lòng nâng nhóm mà chơi hà lòng nâng trập em đã kiếm từ lên nhật nè miền tai dây nè nặng cướp xa miền tai dây nè nặng cướp xa trập em đã rapid bơ lơ khói từ lên thò ruột anh nhom mơ phong với dương miền friend mình kia ta hai dương từ đầu trập em đã cái đó từ lên tắc băng đó từ lên xẻ hai miền chuột miền chlơng hay ỏi tiềm lên tranh chiêm ấy lên mọt nâng spec đời xa kia vai hà mọt ạ miền mọt nâng spec đời xa nâng ai tập bèn khlôk xâm bố nè khai nâng miền bóng con ạ bò nhóm ăn nơi tập cao ấy đời chăng nhóm ăn đăng ấy nhóm đăng thà thực dọc nhóm nơi nâng có viên nơi không khai tập cao đây bởi tập cao nơi cọng nó nơi khai món tì rung khai cứ nhóm ăn đăng ấy tập lên hôm bong mẹn nó ngay bóng mà lên tiếng rì mà nhóm nó ăn tầm sao ăn tầm sao mà xùm bố sốc ra ui ăn tầm sao mà thay hay á dù dù tầm mà đòn bệ bọn tiền chẳng chung chẳng đó lấy màu mà màu mà nhóm mà tầm bình vậy nhỉ chẳng mơ nơ bì môn á bê nhóm nơ nỉ hổ miên mà thay chẳng á sốp nó ăn từ sau một ngàn chẳng á chẳng thời chi vì tập ăn đạt nắng hỏi đó ăn từ sau mà hay vì tiền nhưng từ đó ăn từ sau nắng cứ đây mà hay pi kilo hay chi ha hay phơi trăng chi lô đây lại bọc cài cho ngoa vậy hay chi từ si sâu hay mau tiền vinh mong từ nè sập ha từ na tê từ lên sọc tăng môn ha ở tê nhom từ vinh sai nhưng nhom từ bình vinh sai hơi bằng chôm hay bằng nhom màu hey, oh, chạm mày, nhầm chạm mày. Mà sao liếp cho anh nè? Mà sao liếp cho anh nè? Tập bỏ mối con rìa tới, ok. Vâng huống. I'm living on Facebook right now. You wanna play? Ông là ca nhóm từ lên nhắc nhỏ miền phụ mạng nâng nâng ok mà lên từ bèn đạc mà lên nhóm là khỏi bạch từ lên mà phải lên nhóm mà lên nhóm nhưng ơn đi bà ôn xảy nhóm ấy mơ vì mà con kê cái thật cạnh hiếng cạnh ấy mà anh cứ dù rí ạ nâng nâng ấy ôn bong ạ miên ọt bàn tay tên nụ phóng bong mau nơi tên đi nâng miên ấy ai lên dương nâng nhóm dễ lên nâng à miên sẽ ai lên nhóm tất vợ ơi. It's over.
No. No, you're not. I am tired. Chắc cạnh lên một đá tam bong với em. Say hi to everybody. Hi. Hi guys. No, guys, it's so weird. Tell everyone your name. What's your name? My name is Ariel. Your name is Ariel. How old are you, Ariel? Yeah, I have to go and I have to change my mermaid tail. But where's my mermaid? Your mermaid tail is not here. But my mommy is telling me. But Dora needs some help me. Mà đi mà thăm nước mẹ anh rồi. You check my backpack to see who my mommy. I have to go. Hi. Where are you going? I have to mommy now. Okay. Con prang ngay bọn nhóm năng. Con bọn so cute, your little sister. Thank you. Nghe nâng sang bậc hai nè ngọt clean. Nhóm clean mong. Chỉ sai cứ clean à nôm muối bổng tia pi nâng mong. Art make up hang say ha. Art ấy còn make up tên nè. Bye bye, see you later. Nâng hai nè ngọt nè nhóm đo mong hiệp xong bye ấy. Để chân tên. Bye nè ngọt nè. Ngay dục nâng lên cô mấp. Bà đã con, bà đã ấy, bà đã này, bà đã con. Bye.